ai lou nei agaga. Haʻi mai ua maua ou faaolataga. E se mea faigata o le ola i lenei olaga. Tafia faatasi pea ma oe i le ola e faavavau. O le a ou faamalosi, tau o le tau o lenei olaga. Tafia mafuta pea ma oe, Iesu mo lou nei ola. Tele taimi o faigata, ou te taumafai pea. O le umi o lou nei ola, Te molimau i lou alofa. Malosi mai ou aga. Soso mai le vasa. E alii e mo ma. O le ave ai so'u mautinoa. O lau ne tagi atu. Tali mai aso nei mana'o. Ave au o se sulu ia fai lou finagalo. O le a ou faamalosi, tau o le tau o lenei olaga. Tafia mafuta pea ma oe, Iesu mo lou nei ola. Tele taimi o faigata, ae ou te taumafai pea. O le umi o lou nei ola, te molimau i lou alofa. O le a ou faamalosi, tau o le tau o lenei olaga. Tafia mafuta pea ma oe, Iesu mo lou nei ola. Tele taimi o faigata, ou te taumafai pea. O le umi o lou nei ola, te molimau i lou alofa. Molimau, molimau pea, molimau. Molimau, o le umi o lou nei ola, molimau i lou alofa. Molimau, molimau, molimau. Molimau, o le umi o lou nei ola, molimau i lou alofa. Molimau, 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 o le umi o lou nei ola, molimau i lou alofa. Molimau i lou alofa. Molimau i lou alofa. Amen. Haleluia. 34 minute e tea le itula e 3 nei vaega o le afiafi e toe faatalofa atu. Samoa le atunuu pele, malo afua i lau maua i le alofa ma le agalelei o le Atua, a o feagai ai foi ma le faauiina o tiute ma faiva o lenei foi aso. Ia malo le useu i tiute ma faiva ia i latou uma lava lea ua faaiuina foi galuega o lenei aso, malo le galulue, ia malo foi le onosai, malo foi le lavapapale. Ia lea ua tatou toai taunuu mai foi i le gagaifo o faiva o lenei aso, malo lava le onosai, malo le usu, e le faigofie. Ia, ae i ai lava le talitonuga i lo outou loto tetele aemaise o le alolofa i aiga, ia ua mafai ai foi ona maua le malosi o le olioli, ia, e usu i lea taeao ma lea taeao, ia, aua le tausiga o le aiga aemaise o fanau. Viia le Atua, lea ua agai atu foi i maota ma laoa o lenei afiafi, ia, aua foi le tausiga o aiga aemaise foi, ia, o aiga o lo o taputapuai mai ma tatalo mai maota ma laoa. Viia le Alii, faafeiloai atu foi i le aufaigaluega, le au galulue, e ala i lea tovine ma lea tovine, i lea fatafaitaulaga ma lea fatafaitaulaga, ia malo fai o le faiva, malo foi le folafola, malo le saili, malo le tautua i le Atua ma Lona finagalo, e le o se mea faaleaoga lo tatou tautiga i le Alii. Ia malo le auauna, malo, viia lava le Atua, vaaia le faamalologa a le Atua i Lana aufaigaluega, ia, ia i latou uma lava o lo o faapena foi ona usu i lea taeao ma lea taeao, aua le talaiga aemaise foi o le misiona, viia lava le Atua. E le mafai foi ona faagaloina le faatalofa i uo ma paaga ia i latou uma lava o lo o faapena ona mulimulitai foi i le itulau o le tatou Global Kingdom TV. Ia, malo le share-ina o le tatou polokalame aemaise o le faasoaina o le tatou polokalame i aiga, o fanau, o e pele ma mamae ia te oe. Ia viia le Alii, manaia o le manava o galuega agai atu foi i lenei afiafi, ia aua le agai atu o si o tatou aiga i luga o le ala. Ia o le piipii le mau lava le tatou manaia o le manava o galuega i lea afiafi ma lea afiafi. Ia tautuana lou saogalemu, tautuana ia i ai le faautauta, ia i ai foi le onosai i luga o le ala, ia taunuu manuia i maota ma laoa i le faatali mai o aiga ma fanau, ia taunuu i le manuia, foi le viiga i le Atua, maua se mafutaga fiafia ma aiga. Nisi foi o le tatou aiga lea ua agai atu foi i fale faigaluega, ia manuia tele le feagai ma galuega o lenei afiafi. Ia tautuana foi lou saogalemu. O le tuutuu laau faamanuiti lava a le polokalame, ia e le mafai e faamanatu pea i lea taimi ma lea taimi, ina ia aua ne i galo ia te i tatou, ia o lo o tapuai mai i maota ma laoa tuaa sinasina, o fanau, o matua, o aiga, o nuu ma alaalafaga, ia e le fia faalogo atu se aiga ua tupu mai se faalavelave, ae o le tatalo ia manuia galuega, manuia le i aoaoga a le fanau, manuia le agai atu i mea o lo o galulue ai, ia aua o lo o taputapuai mai nei o tatou aiga. Ia tautuana lou saogalemu, aemaise foi, ia, o le tatou uma lava i le faamanatu i lea taimi ma lea taimi, ia, o le soifua maloloina le isi mea sili ona taua, ia, ina ia vaai lelei i lau tausami, ia, o mea o lo o tausami ai, ia, o mea e ono tupu ai faamai ma mai i o tatou tino, ia, tautuana ia lou soifua maloloina. E le gata foi loa i lea, o i latou uma o lo o feagai ma le inuina o latou fualaau mai le fomai, ia, o le usitai lava e sili, a, o le usitai lava e sili ona taua, ia, e faafoisia ai pea le malosi i lea taimi ma lea taimi. Viia le Alii. Ia, ina ia faatumauina le soifua maloloina totonu o tatou aiga aemaise foi, ia, o le mafutaga ma aiga. Amene. Ia, i ai lava le talitonuga e le o utuvā le malaga a le maliu ma le oti, ae faafetai i le Atua i Lona alofa tunoa, ia, o lo o Ia leoleoina ai tatou i lea taimi ma lea taimi, maua ai e tatou le saogalemu. Amene. O le tatou polokalame manaia o le manava o galuega, momoli atu mo oe e ala i le tautua ma le auaunaga a le tatou Global Kingdom TV. Ia, viia le Atua i lenei taeao, mafai ona tatou toe fetapa'i i luga o peau galugalu o le ea i lou maimoa mai ma e faafogafoga mai. Ia, vaavaai atu foi o lo o maualuga le faamalologa a le Atua ia te i tatou uma Ia manuia tele le feagai i le faauina o tiute ma faiva o lenei afiafi. See atu foi le tatou faatalofa i le aufaigaluega, ia, ia i latou uma lava o lo o saili i lea taimi ma lea taimi, ia aua se manuia o Samoa mo a taeao, manuia o aiga, nuu ma ekalesia, ia viia le Alii. Malo le loto aiga, malo le loto nuu, malo le loto i le Atua ma Lana galuega. La le Tusi Paia e le se mea faaleaoga lo outou tautiga i le Alii ma Lona finagalo. See atu le tatou faatalofa i lenei vaega o le afiafi i le maimoa faafofoga mai o si o tatou atunuu. Faafeiloai atu ai le auauna a le Atua Susuga i le Faafeagaiga ia Nanai ma le faletua po o le masiofo ia Florence Mafuta mai. Ia, malo le soifua manuia, alofa tele atu, faafetai foi mo le auaunaga i lenei aso, faamanuia tele le Atua. Faafeiloai atu foi i lenei afiafi le auauna a le Atua Susuga i le Faafeagaiga ia Seve Selota Ainofo ma le faletua o lo o mafuta mai foi, faamanuia tele le Atua. Ia, faafeiloai atu foi i lenei afiafi i le faletua ia Mele Pagaialii mafuta mai, faafetai, faamanuia tele le Atua, alofa tele atu i susuga le faafeagaiga ia Okesene ma le Ekalesia i Saleimoa. Ia, faatalofa atu foi i le uso auauna ia Faafouina Tanielu, malo le soifua manuia. Faatalofa atu Otara, i ai le agalelei o le Atua i tiute ma faiva faaiu o lenei afiafi. Haleluia. Ia, talitonu Samoa le atunuu pele lena ua e faafofoga mai o le tatou tusi lena e maua i le Eperu lo mataupu e 13. Ia, ma le tatou autū lena e maua i le tatou polokalame po o le tatou tusi, ia faailoa atu le alofa faaleuso. Amene. O le finagalo lea o le Atua i lana fanau, ina ia tumau le fealofani o le auuso, ina ia tumau le feofoofotai, tumau i le galuega a le Atua ma le olioli mai le le Afioga a le Atua, ia tumau le fealofani o le auuso, aua le galo le alofa i tagata ese. Ia faailoa atu le alofa faaleuso. Amene. O le faamanatu ma le fesoasoani a le tatou manaia o le manava o galuega i lenei vaega o le afiafi, o tatou uma lava o fanau a le Atua. O tatou uma lava o tagata ua alofagia e le Atua. O i tatou uma o tagata na filifilia ma tofia e le Atua, ia e tatau ona tatou faailoa le alofa faale-Atua i le va o i tatou ma o tatou uso a tagata, aemaise lea fai mai le fuaiupu e 2, aua le galo le alofa i tagata ese, aua o lea ua talia ai e isi o agelu ma le leiloa. Ia tumau le fealofani o le auuso. O le tatou manaia o le manava o galuega i lenei vaega o le afiafi, a o feagai ai foi ma le faaiuina o tiute ma faiva o lenei aso, a o talia foi le tama po o le tinā o lo o feagai ma galuega o fanau i aoaoga ma galuega ia aoao a tatou fanau, fautua i le fautua lelei, talanoa i le mea e manuia ai le tagata, fautua ina ia maua e fanau le fealofani. Viia le Alii. Lea la fai mai le apoapoaiga a le Tusitala Eperu, ia tumau le fealofani o le auuso, aua le galo le alofa i tagata ese. O le alofa la faale-Atua, e alofa i so o se tagata, e le faailoga tagata le Atua. O le finagalo foi lea o le Atua i Lana fanau, ina ia tatou faailoa atu le alofa faaleuso, aua a tatou o i luma o le silafaga a le Atua, Amene, o tatou uma o le fanau a le Atua. Viia le Alii. Ia, faafeiloai atu i le Susuga i le Faafeagaiga ia Fiu Vaasaipele ma le faletua ia Ana. Ia, faafeiloai atu foi i le tuafafine ia Lupe Matasila Galu. Faafetai le mafuta mai. O apoapoaiga ia a le Tusitala Eperu ina ia aua ne i ne i galo tagata ese, aua ne i galo tagata matitiva, aua ne i galo ia te oe tagata faapea e totō ai e le Atua le alofa moni i lou loto ma lou finagalo, lea la e fai mai, ia tumau le fealofani o le auuso. Ia tumau le olioli o le auuso i le talalelei, aua le galo tagata ese. Viia le Alii. Se alofa i so o se tagata, leaga e le faailoga tagata le Atua. Viia le Alii. Aua ne i tau o le, o le, o, o se mea e fai e se tagata faatoa tatou alolofa. Aua ne i tau o se, o se tagata e te iloa faatoa tupu lou alofa. A o le alofa faale-Atua ina ia tumau le fealofani i le auuso. Amene. Alofa i tagata ese. Mai lea o le tala a le tamaloa Tusitala Eperu, ia manatua e ua noanoatia, ia manatua foi e ua agaleagaina. Viia le Alii, o i latou uma o lo o outou i ai i le tino. Viia le Alii, ia outou manatua i latou. Viia le Alii, manatua i lau tatalo i latou uma o e i aai o maota gasegase. Manatua i lau tatalo i aso uma i latou uma o e o i aai o fale puipui. Amene. Haleluia. Viia le Alii. E faamalulu atu ua tatou i ai foi i suiga o le tau. Ia, lagona foi tino le malulu o lenei atunuu aemaise o le suiga o le tau, taimi ua vela, taimi ua malulu, taimi o le mafanafana. Ia, ae faafetai i le Atua i lana faamalologa. Ioe. O le faamanatu la lena ma le faamalosi lena mo tatou i lenei afiafi. Ia faailoa atu le alofa faaleuso. Amene. O le tatou faailoa atu o le, o le, o le tatou alofa faaleuso, e iloa ina ua o tatou fealofani. E iloa ina ua o tatou galulue faatasi. E iloa ina ua o tatou le faailogaina tagata. E iloa ina ua o tatou faia pea galuega lelei. E iloa lo tatou fealofani ina ua o tatou faaoao ma folo ma faataunuuina mea uma ma folafolaga na fetalaia mai e Iesu Keriso ia te i tatou. O le mea lea, aua le galo le alofa i tagata ese. Amene. Viia le Atua. O le manaia o le manava o galuega i lenei afiafi, tumau le fealofani o le auso. Mai le tala a le Tusitala a Eperu, Ia outou manatua e ua noanoatia. Amene. E te avatu lava e le Atua i lou loto ma lou finagalo, o ai se ua noanoatia i le talalelei, o ai se ua noanoatia ona o a latou solitulafono ma lo latou lē faautauta i a latou filifiliga ma mea uma, ma lo latou lē mataala i mailei ma togafita le tiapolo. Viia le Alii, ia outou manatua i latou uma. Aua le galo le alofa i tagata ese, ia tumau le fealofani i le auuso, ma ia talia e outou o so o se tagata. Amene. Ia outou manatua e ua agaleagaina. Aisea? Aua ou te faailoa atu ia te outou le auuso i le talalelei. O lo o tatou i ai i le tino faatasi ma i latou. Amene. Mai a le tala a le Tusi Paia, mai le taualaga a le tagata o Ioane, Aua ua faapea lava ona alofa mai o le Atua i le lalolagi, ua ia aumai ai lona atalii pele e toatasi, ina ia le fano se tasi e faatuatua ia te ia, a ia maua e ia le ola e faavavau. Aua ua faapea lava ona alofa, o ai na muaʻi alofa mai ia te i tatou? O le Atua. Alofa mai ia ai? Alofa mai i le lalolagi. O le lalolagi o lo o tatou i ai, o lo o tatou militino faatasi ma tagata puapuagatia, ma tagata matitiva, ma tagata ese, amene, ma i latou uma o noanoatia i so o se, i so o se mea ua, ua noanoatia ai i latou e oo lava i le fanau a le Atua, o lo o noanoatia i le talalelei. Mai le tala a le Tusitala Eperu, ia outou manatua e ua noanoatia. Peiseai ua noanoatia outou faatasi ma i latou, ma ia manatua i latou o e agaleaga. Ia outou manatua tagata uma, ia outou manatua e matitiva, ia outou manatua e ua faapuapuagatiaina, ia outou manatua so o se tagata. Amene. O lau tatalo ma lau tatalo, ia i ai le agalelei o le Atua i totonu o aiga. Leaga o mea uma e amata i totonu o le aiga. Amene. A o le faamoemoe o lo tatou i ai i luga o lenei fogaeleele, o tatou e suia le siosiomaga o aiga, siosiomaga o nuu, siosiomaga o, o, o so o se faalapotopotoga ma so o se mea tatou te i ai, o tatou o fanau a le Atua, ia tumau le fealofani o le auuso. Amene. Viia le Alii. Manaia o le manava o galuega fesoasoani mo oe i lenei afiafi, lea e te mafuta mai i lou maota ma lou laoa, lea e te faafogafoga mai i totonu o lou fale faigaluega, o luga o so o se magaala o lo o e i ai i lenei taimi. Aua le galo le alofa i tagata ese. Amene. Viia le Atua. Aleluia. Viia le Alii i lenei vaega o le afiafi. O le faasoa ma le faamanatu mo i tatou, ina ia tatou fealofani. Amene. Viia le Atua. Mai le tala a le tamaloa le tagata, le tusitala Eperu, aua le aunoa outou amio ma le mata peapea. Ia gata outou manao i mea uma ua ia te outou. Amene. Viia le Alii. Aisea? Leaga o le promise, po o le folafolaga a le Atua, Ou te le tuua outou, ou te le tuua lava oe, ou te le tuulafoai lava ia te oe. Amene. Viia le Atua. Ia aunoa outou amio ma le mata peapea. Amene. Aua tatou te fia fai mea, a. Aua tatou te mananao fua i mea le lua te tuaoi. Aua, aua le fia fale alili fua. Amene. Aua le faataitai fua i le aiga ua 30 tausaga o i nei ma le aiga faatoa omai mai Samoa e mananao e feoai i taavale fou. Amene. A o le faamanatu mo i tatou lenei vaega o le afiafi, mai tala a le Tusi Paia, ia aunoa a outou amio ma le mata peapea, aua le galo o le alofa. Amene. Ia manatua e ua noanoatia, ia gata outou manao i mea ua ia te outou. O le a le mea ua faamanuia atu ai le Atua ia te oe ma lou aiga? Talisapaia manuia o le Atua. Faafetai i le Atua i mea uma. Amene. Viia le Alii. Gata o tatou manao i mea uma ua tatou maua mai le Atua. Aua o le Atua na ia folafola, ou te le tuua oe, ou te le tuulafoai lava ia te oe. Amene. Viia le Atua, ia tatou faamalolosi. Ia tatou auauna pea, ia tatou faia pea le finagalo o le Atua. Ia tumau le fealofani o le auuso. O ai e fesoasoani ia te i tatou? Mai le tala a le Tusitala Eperu, o le Alii o lo'u fesoasoani ia. Ou te le fefe lava i se mea e faia e tagata ia te au. Amene. Mai le tala a le Faisalamo, e ui lava ina ou savali i le vanu o le ata o le oti, ou te le fefe i se mea leaga. Amene. Viia le Atua. Viia le Alii. Faafetai i le Atua lenei afiafi, le faasoa mai o le Atua ia te i tatou. Amene. E le o galuega ne i mitamita se tasi. Ae mai le tala a le Aposetolo o Paulo, taulava o le sa tauro o Keriso, ou te mitamita ai. Faamanuia le Atua ia te oe. Faamanuia le Atua i lou aiga. Faamanuia le Atua i lau fanau. Faamanuia le Atua i lou siosiomaga. I ai le agalelei o le Atua. Amene. Ia tumau le fealofani o le auuso. Aua le galo le alofa i tagata ese. Ia outou manatua e ua noanoatia, e ua agaleagaina, e ua faasauaina, o e ua faapuapuagatiaina, o i latou o lo o i ai aai o falepuipui, o maota gasegase. O le a lau tiute ma lau matafaioi? O le a lo tatou matafaioi ua aumai e le Atua, tatou te tulai e fai le galuega o le faatoatoa. Manatua le misiona a Iesu, e uma loa ona lauga Iesu, faamalolo mai, tutuli temoni, ma faia vavega. Amene. O mea a le tala a le Tusi Paia, e mulimuli mai foi faailoga ma vavega ia te outou, a o le upu a le Atua e faamausaliina ai outou. Amene. Ia faamanuia le Atua i lenei afiafi i le faaauauina o tiute ma faiva, ia aemaise foi o i latou uma lava lea ua agai atu i maota ma laoa, i ai le agalelei o le Atua i si o tatou aiga. O le tatalo ia faamanuia tele le Atua. O ai o faafofoga mai i luga o lou moega, totonu o maota gasegase, totonu o ai o falepuipui, e le o galo outou i la matou tatalo. Foai atu e le Atua mai le tala a le Tusi Paia, o le manuia foi mai le Atua e silisili i mea uma e manatu i ai le tagata. Amene. E leoleoina ai o tatou loto ma o tatou mafaufau. Ia i ai le agalelei o le Atua ia te outou. Tumau i le Atua lona lava viiga, nei ma aso uma e oo atu i le faavavau. Faamagalo foi se leo o le auauna, o le a se upu, o le a se tala ua le logo malie i lau faafofoga lenei afiafi, a o se faamatalaga ua faagaluā tauipapa i lau faafofoga Samoa, e matua atu i lau titi faitama. Viia le Alii. Faamanuia le Atua i si o tatou aiga. I ai le agalelei o le Atua, manaia o le manava o galuega. To God be the glory forever and ever. Amen, amen and amen. Shalom, shalom. Faafeiloai atu le susuga i le toeaina ia Soalo, faafetai tele Soalo, faafetai lau tapuaiga, faafetai lau tatalo. Faafeiloai atu foi le le uso auauna ia New Chapter, faamanuia tele le Atua ia te oe ma le aiga. Ia, aemaise foi o le faletua o le faafeagaiga Tepora Tutagalevao, faafetai tele le mafuta mai. Faafeiloai atu foi i le auauna a le Atua susuga i le faafeagaiga ia Mataia Fatutuu, faafetai le mafuta mai. Ia, aemaise foi nisi o le tatou aiga ua le maua atu i le vaai i lenei afiafi. Faamanuia tele le Atua ia te outou. Amene ma amene ma amene. Yo! Haleluia. Faifai malie lou sa, ai le kuka i mu, e le i taunuu atu le toeaina po o le loomatua, ia ae a le fanau o lo o feagai ma galuega. Aua ne i galo ia te oe ta le itula e 5, Samoa o le tatou taulaga afiafi. Ia, ua le faaauauina o le tatou tautua ma le auaunaga o le Global Kingdom TV. Yo! Soifua ma ia manuia.